geutanyoe mak, Nabi geutanyoe ayah, di sampéng geutanyoe nyang sayang siribée sayang, nyang cukôp weueh dua tasaah nyan mak meutuwah, mata tanyoe ka Allah peubuta. Po ureuëng teungoh lam blang padang mahsyar nyang geupeubuta mata lé Allah. Nyoe keuh peureuté ureuëng yoh masa i donya, mata geuh na hantom geutem peureunah geukalon sirah nabawiyah, hantom peureunah geutem kalon syariat Nabi Muhammad. Maka teumasok ureuëng nyang hantom jak bak majeulis taklim, teumasok ureuëng nyang hantom peubuet buet ibadah nyang neuyue lé Rasulullah. Nyoe keuh peureuté ureuëng singoh lam blang padang mahsyar geupeubuta mata lé Allah, geupeuklo ôn punyueng lé Allah. Naudzubillah, summa naudzubillah. Kaum ayah meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Maka kon kuliah peugah nyoe jih mak. Hai ho nyoe. Hana deungoe lé ko? Hai lé ya. Ami hai dah bau. Mantong eh mak. Lôn keuneuk peugah nyoe mak bacut, di gampông Alue Bukét nyoe ayah lakée meu'ah. Ulôn tuan nyoe malam nyoe barô lôn jak mak u Alue Bukét. Thon nyang ka leupah na peureunah lôn tuan peugah haba na padub thon nyang ka leupah i Meunasah Hanga bak Meunasah. Lôn tuan mak u Alue Bukét goh peureunah lôn jak, nyoe malam nyoe phon barô lôn tuan jak. Jameun mak di Alue Bukét nyoe. Nyoe lôn deungoe ceurita si hana. Jameun ureuëng sinoe mak luar biasa, cukup gét-gét ureuëng. Ureuëng di Alue Bukét nyoe mak, ureuëng jameun. Yoh goh na droe-droe. Yoh watée gohlom na droe nyoe sinoe mak kon kuliah peugah, inoe uteuen mak, uteuen. Ha? Uteuen inoe mak jameun, inoe Alue Bukét nyoe uteuen nyoe. Kamoe cah baroesa mak. Abusyik-abusyik geutanyoe mak, abusyik-abusyik tanyoe nyang cah jameun nyoe. Geupeugleh gampông luar biasa. Maka jameun kon keu tapeugah nyoe jih. Gét that luar biasa, kon ngon lagée ureuëng jinoe. Ureuëng uroe nyoe lakée meu'ah, kadang ladôm taeuhi geutanyoe lagak-lagak. Akai mubée barang. Ureuëng jameun kon kuliah peugah mak, beutôi-beutôi ureuëng meusyariat keu syariat Nabi. Ureuëng beutôi-beutôi memang beutôi cinta geuh keu Nabi. Kon lagée cinta geutanyoe. Cinta keu Nabi geutanyoe uroe nyoe cukup beda ngon ureuëng jameun. Ureuëng uroe nyoe cinta geuh keu Nabi mak, pajan teuingat geuh keu Rasulullah? Watée buleuen Maulud. Pajan ureuëng teuingat geuh keu Nabi? Watée buleuen Maulud. Meunan hana lé buleuen Maulud, meunan hana lé dakwah. Meutunoh-tunoh tanyoe ureuëng nyang hana teuingat keu Nabi Muhammad. Padahai neupeugah, "Man ahabba syai' fakasura dzikruh." Sibarang kasoe nyang cinta sesuatu, maka dia sering menyebut-nyebutnya. Meunyoe tanyoe beutôi ureuëng cinta keu Nabi, meunyoe tanyoe roh ureuëng nyang sayang keu Rasulullah, maka seunantiasa ho nyang tajak, pat nyang taduek, taseubut-seubut nan na. Ureuëng jameun mak kon kuliah peugah, ureuëng sinoe luar biasa. Beutôi-beutôi ureuëng meusyariat, syariat Nabi. Huazan i Meunasah, u Meunasah geujak. Beda ngon Abu uroe nyoe. Ureuëng tuha jameun, huazan i Meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geubeudôh mak nyan u Meunasah geujak. Ureuëng uroe nyoe lakée meu'ah, kadang ladôm limong goe geuazan i Meunasah, meusigoe tan geulok dong. Nyang cukup hireuen na model ureuëng meunoe. Nyoe daerah ulôn tuan, inoe insya Allah hana. Kadang ladôm di saát tuazan i Meunasah, limong goe siuroe tuazan, geujak, bit geujak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geucok ija krong, geucok bajée, geucok geujak. Tapike bit geujak geujak seumayang Meunasah. Rupa jih mak meunan trok keu Meunasah, geujak tran ék sagai. Meunan lé geutran ék, geubeudôh geujak woe lom. Nyoe baban model Abusyik uroe nyoe. Maka lakée meu'ah Teungku Beusi, lakée meu'ah Teungku Imun. Neuci pareksa, meunyoe hana patéh haba lôn, neuci pareksa. Ék i Meunasah, nyang na le cit ék awak hana seumayang. Rata Meunasah, jeuet pareksa. Nyang na le ék i Meunasah, cit ék awak hana seumayang. Ijak, ijak tu ék sagai. Alih tran ék, kai peutak lom ijak. Seumayang tika hana. Keumahe daerah ulôn tuan, inoe insya Allah hana. Meunyoe na paléng sidroe dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10, 10, ramé cit. Maka cukup beda ureuëng awai ngon ureuëng uroe nyoe. Ureuëng jameun beutôi-beutôi geumeusyariat keu Nabi. Beutôi-beutôi ureuëng sayang keu Rasulullah. Meunan tuazan i Meunasah, u Meunasah mak geujak. En ulôn peugah ureuëng jameun nyan Alue Bukét, kon kuliah peugah luar biasa, cukup gét-gét ureuëng jameun. Meunan tuazan i Meunasah lheueh meugreb. Lheueh meugreb lheueh geuseumayang jamaah i Meunasah geubeudôh geuwoe u rumoh. Trok u rumoh dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Dang-dang geupajoh bu hidangan peurumoh. Geuduek siat mak ureuëng awai. Bak rumoh ureuëng awai ayah, bak rumoh ureuëng awai mak, rab rata rumoh taeu na buku sajan geusapo-sapo ureuëng awai. Ureuëng jameun mak Abusyik-Abusyik geutanyoe awai, nyoe na buku sajan geusapo-sapo. Peue buku? Buku Sirah Nabawiyah. Buku Buku teuntang keulahiran Rasul, buku teuntang seujarah Nabi. Ureuëng awai, meunan lheueh seumayang Maghrib, nyan meunyoe tajak bak rumoh ureuëng awai, tadeungoe su mak. Ureuëng jameun geuduek dang-dang lheueh geupajôh bu mak, lheueh geuseumayang Maghrib, geuwoe meunasah, geuduek geubaca siat. Ureuëng jameun. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Nabi Muhammad aneuk Abdullah lahé di Meukah. Aminah bunda 3 buleuen umu, dalam kandungan ayah meuninggai neutinggai donya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim lagi miseukin, hareuta hana malengkan nyang na, hareuta neukeubah sabab jariah limong boh unta. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, junjungan kami. Ureuëng awai. Tajak rumoh blah deh lom ka laén lom su mak meutuwah. Blah deh ka ureuëng teuka deungoe ka teungoh geubaca. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi pitan nibak zameun seupanjang masa. Tajak rumoh blah deh lom mak ka laén lom su. Tadeungoe rumoh blah deh, ka na ureuëng blah deh teungoh geupeubeuet teuco geuh mak meutuwah. Geukheun bak teuco, "Hai teuco, baca sigoe. Aleh ateueh baréh, a ba cikok baréh, bu, a bu." Tajak rumoh blah deh ka laén lom su mak. Tadeungoe rumoh blah deh ureuëng awai. Ideh blah deh ka geupeurunoe sinyak, ka geupeurunoe teuco. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Rata rumoh tajak beutôi-beutôi ureuëng meusyariat keu syariat Nabi. Memang beutôi-beutôi ureuëng nyang teuingat keu Rasulullah. Uroe nyoe ayah, uroe nyoe mak lakée meu'ah. Kon keuliak peugah nyoe jih. Ureuëng uroe nyoe cit ureuëng kon lé teuingat keu Nabi. Kadang ladôm hai mak, kadang ladôm hai ayah, teungoh meugreb, teungoh bak televisi. Neusikalon tajak bak keudè kupi uroe nyoe, tajak bak jalan. Watée taeu bak keudè kupi lagée seolah-olah kon keudè kupi Aceh. Watée tajak bak rumoh ureuëng Aceh uroe nyoe, lagée seolah-olah kon bak rumoh ureuëng Aceh. Teungoh-teungoh meugreb mak kadang ladôm teungoh geunonton TV keudroe. Nyang pokok filem jangan pernah terlewatkan. Pulang uroe nyoe ka iputa filem barô, layangan putus. Nyan ngon filem layangan putus nyan. Oh, alah, cukup jai korban sinetron, cukup jai. Keu meu'ah kon keuliak peugah nyoe jih mak, uroe nyoe rata rumoh watée tajak. Adeueb teuh mak, adeueb teuh. Ureuëng awai, lagée bunoe tapeugah. Ureuëng uroe nyoe, watée tajak peuriksa di Alue Bukét, watée tajak teungoh-teungoh meugreb, tadeungoe su mak, teungoh meugreb. Teungoh su di rumoh kadang-kadang ladôm. Tumhi mushku batani, cahumiana. Apni tu dil ka batani, cahumiana. Tajak rumoh blah deh ka laén lom su. तेरी मेरी ये मुस्कुए, Tajak rumoh blah adé ka laén lom tu. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, mengharap abang dampingi. Cure! Cure! Tajak rumoh blah adé lom ka laén lom tu, mak. Cukôp weueh. Teupeuriksa rupa jih ka bak rumoh sidroe ureueng inong nyang teungoh galau. Tadeungoe su bak rumoh nyan. Seulama udeb han peureunah lôn eu saboh sipatu ureueng sok dua, sidroe tabeunci, sidroe tarindu. Pane keuh guru peurunoe gata, sidroe tabeunci, sidroe tarindu. Pane keuh guru peurunoe gata. Watée tacék-cék rupa jih ka bak rumoh inong janda. Galau lakoe ka icok lé peulakor. Uroe nyoe lakée meu'ah kon keuliak peugah mak ureueng uroe nyoe, jangankan geumeusyariat keu syariat Nabi, kadang ladôm Nabi hana geuturi. Aneuk Nabi hana geutudeb, peurumoh Nabi hana geututho, keuturonan Rasul tidak mereka meurajar, sehingga uroe nyoe lakée meu'ah kon keuliak peugah. Tanyoe tapeugah sagai tameunabi ngon Nabi Muhammad. Tanyoe tapeugah sagai droe teuh umat Nabi Muhammad. Secara tidak langsung, padahai tanyoe ureueng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Lakée meu'ah. Meunyoe bak Maulid ureueng Aceh leubeh sa. Nyoe bak Maulid. Ci peuriksa deungoe. Daerah Medan, mak, daerah Medan. Daerah Medan, daerah Jakarta. Ubé nyang ka lôn jak-jak. Awaknyan di meumaulid paleng le mak 44 uroe. Daerah Medan, daerah Jakarta. Daerah laén hantom pernah lôn jak, hantom peugah. Daerah Medan, daerah Jakarta, di meumaulid 44 uroe dari Maulid Rabiul Awal phon kon. Ureueng Aceh mak meutuwah geumeumaulid 4 buleuen. Kon 40 uroe. 4 buleuen mak meutuwah. Dari Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe uroe nyoe tanyoe ka bak Jumadil Akhir. Keuteulheueh. Ya Aceh, tanyoe mak. Tapi nyang sayang, siribée sayang. Tanyoe watée saát buleuen Maulid sagai teuingat keu Nabi. Seucara hana tasangka-sangka, seucara hana taduga-duga, kadang ladôm roh geutanyoe ureueng nyang geudam-geudam syariat Nabi. Toh ureueng mak nyang geudam-geudam syariat Nabi? Salah sidroe ureueng inong mawak uroe nyoe nyang watée saát, ho nyang geujak, pat nyang geuduek, aurat geuleumah. Ureueng inong nyang peudeuh aurat, nyoe ureueng inong nyang geudam-geudam syariat Nabi, nyang geudam-geudam syariat Allah. Aurat geuyue, aurat geuyue, geuyue tôb, kon geuyue bungkôh. Aurat geuyue tôb mak, kon geuyue bungkôh. Neuturi tôb, neuturi bungkôh. Hai, neutuoh diban beda bungkôh ngon tôb. Neutuoh. Maka na neungieng meunyoe kira-kira hana neutuoh. Nyang geukheun tôb hana jiteupeue lé gob putra dalam. Nyang geukheun tôb hana jiteubiet lé gob ubena raya. Nyan geukheun tôb. Nyang geukheun bungkôh, walau teutôb, tapi meubeuntuk. Artinya, jiteubiet lé gob siblah-blah 5 kilo. Nyoe geupeunan deungon tôb. Ureueng jameun di Aneuëk Bukét, ureueng jameun. Ureueng jameun di Aneuëk Bukét. Watée saát geuintat linto mak, peunuwoe linto geutôb. Nyoe bukan? Ureueng jameun. Ureueng jameun di Aneuëk Bukét watée saát intat linto, peunuwoe linto geutôb. Lheueh geutôb geupasoe lam raga, geuikat ngon ija kuneng. Nyoe bukan? Ureueng uroe nyoe ureueng sakét, ureueng ilhab dum. Peunuwoe linto lam kaca geupasoe. Nyoe bukan? Lam plastik geupasoe, leumah di uluwa. Keuchik rupa kalon, keuimum rupa kalon, mandum rupa kalon. Oh ma, dara barô gab-gab that siblah-blah 39. Teupeu syariat nyoe kan syariat Nabi. Maka mak meutuwah lakée meu'ah hai. Kadang ladôm kan mawa-mawa sinoe, keunan model mawa-mawa umu geuh ka 75 sapo. Keu maah mak, ladôm watèe saah geuteubiet u luwa rumoh. Geuteubiet u luwa rumoh mak, geukeuneuk adèe padé, geu-eu uroe gèt geuadèe padé. Geusôk jilbab nyoe meunoe mak, keudroe ngieng, kudoh that. Ureueng ahli bukét sinoe, kudoh that. Ya. Nyan model geusôk jilbab ureueng inong uroe nyoe mak. Lakèe maah, kadang ladôm umu geuh ka 70 thôn sapo, geupakèk bajèe, bajèe PDI awai. Atau bajèe Golkar. Takue bajèe ka trok bak pusat. Geuteubiet u luwa, geukeuneuk adèe padé mak. Meunan geukeuneuk ruwah padé, gohlom ruwah padé, awai meuruwah ata geuh nyan. Takheun bak nèk-nèk, bak mawa-mawa nyang sakét, nyang mumang lagèe-lagèe meunan takheun. Hai mawa, bèk lagèe meunan. Aurat hanjeuet leumah, desya. Geuteuôt lé mawa pungo. Hai teungku hana peue-peue, hai teungku kamoe ka tuha, soe keuneuk hawa, soe keuneuk galak lom. Kon keu soal soe galak, soe hawa, hai mak, nyoe syariat, nyoe huköm. Meunyoe kamoe aneuk muda kalian cit memang hai meulih sagai. Cit luwih meu, paki hai, oh, paki bawa, oh. Teukeudi geukalon lé Abusyik-Abusyik nyang selevel deungon droeneuh. Dah, geulewat keu rumoh droeneuh geukheun lé Abusyik-Abusyik nyang umu seulanteut ngon droeneuh, kadang di Abusyik nyan pernah terhalang cintanya kepadamu. Geulewat Abusyik rot keu rumoh tanyoe geu, "Du, du, du. Oh, dui Fatimah Tari mantong adak aku ahi." Nyoe mak meutuwah ayah mubahgia. Dalam ureueng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Tanyoe ureueng agam. Tanyoe aneuk muda. Nyang uroe nyoe tapeugah tameunabi ngon Nabi Muhammad. Tapeugah tameusyariat ngon syariat Nabi. Tapi uroe malam buet teuh mantong taweng cit. Nyoe keuh peureute ureueng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Paléh jih meulebihi daripada Abu Lahab. Ya. Hai Abu Lahab hana geumanyang chip jameun, man keu paléh jih keu Abu Lahab. Hai tu aneuk muda, hai teungku, man jameun keu gohlom na chip. Nyan keuh kadang-kadang lurus. Teuma nyang meutuwah kaum ayah nyang mubahgia, maka bèk rôh geutanyoe ureueng nyang cacah-cacah syariat na. Beusabe-sabe geutanyoe rôh ureueng nyang beutôi-beutôi seunantiasa taingat mak meutuwah, tabayang beubeutôi-beutôi tanyoe rôh ureueng nyang cinta keu Nabi. Mak, neupeugah lé Rasulullah, soe sibarang kasoe nyang cinta keu ulôn, neukheun Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe sibarang kasoe nyang cinta keu ulôn akan na beusama lôn singoh dalam syeuruga Allah. Pakriban cara tacinta keu Nabi? Pakriban cara tasayang keu Rasul? Seudangkan Nabi uroe nyoe hana lé cara dan geutanyoe untuk bisa tagapai cinta tanyoe keu Nabi, seuring-seuring taseubut-seubut nan na. Beuseuring-seuring seubut nan na. Kayém mak neumeuseulaweuet keu Nabi. Kayém mak neumeuseulaweuet keu Nabi. Nyoe geuyue mak. Tanyong bak droe ureueng inong na neujak beuet mak. Ureueng inong tuha na neujak beuet. Rukon 13 padit boh mak? 13. Rukon 13 lam seumayang padit boh? Ha? Nyang keu rukon 13 padit boh? 13. 13 geubagi padit? Oh, 13 geubagi padit? Geubagi lhèe. Nyang peurtama rukon iman keupada Allah. Mubuet. Mubuet rukon iman keupada Allah. Nyang peurtama rukon qalbi. Nyang keudua rukon qaul. Nyoe mak beubereh bupah, meunyoe kapah, tanyoe kapah teubayang. Maka kaum mak, kaum ayah nyang mubahgia, gita batat deungon keuneuk peugah, tanyoe ureueng nyang cinta keu Nabi, seubut-seubut nan Nabi beuseuring-seuring mak. Lôn tanyong bak droe ureueng inong mak, Allah geuyue teubayang bak geutanyoe. Ayah, Allah geuyue teubayang bak geutanyoe, Allah na geuteubayang. Hana teuôt kau. Mak, Allah geuyue teubayang bak geutanyoe, Allah na geuteubayang. Na, teumeujid dah Allah geujak Jumat. Allah geuyue teubayang bak geutanyoe, Allah hana geuteumbah. Allah hana geuteubayang. Allah geuyue puasa bak geutanyoe, Allah na geupuasa. Hana. Allah geuyue haji bak geutanyoe, Allah na geuék haji. Hana. Allah mak geuyue bayeue jakeuet bak geutanyoe, Allah na geubayeue jakeuet. Hana. Allah geuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, Allah na geumeuseulaweuet. Lam Al-Quran meutuléh, Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Aneuk Bukét nyang ka neumeuiman keu Allah, neumeuiman keu Nabi, seulaweuet geuyue lé Allah, seulaweuet geuyue lé Nabi. Seulaweuet mak geuyue peue geutam? Seulaweuet geuyue peue geutam? Geuyue mak. Maka lé geutanyoe ureuëng inong, ureuëng agam seunantiasa lé geutanyoe tameuseulaweuet keu Nabi. Jameun mak yoh masa Nabi Daud. Na pernah ka lôn peugah ceurita nyoe inoe? Hai lôn nyoe barô phon lôn jak keunoe, padahai na lôn peugah. Jameun mak yoh masa Nabi Daud, na saboh ulat mak ijak bak Nabi Daud. Ikheun lé ulat bak Nabi Daud, "Duhai Daud, kekasih Allah. Duhai Daud, Nabi Allah. Duhai Daud, Nabi Allah. Lôn jak bak droeneuh, lôn keuneuk tanyong, lôn keuneuk lakée. Duhai Daud, neubi keu lôn bacut amalan, mangat lôn tuoh meuamai sinoe donya." Watée nyan mak Nabi Daud geujaweueb, meunyoe bahasa tanyoe peugah, geujaweueb deungon cara congkaknya, geujaweueb deungon lam keuadaan sombongnya. Kheun lé Nabi Daud bak ulat, "Hai ulat, kajak lakée amalan bak lôn, nyang ka meuamai putra. Jak lakée amalan bak lôn, memang nyang ka meuamai putra." Iseuôt mak lé ulat, iseuôt ayah lé ulat. Peue iseuôt? "Duhai Daud, kekasih Allah, nyang ka lôn meuamai sinoe donya. Ketika uroe teuka, ketika terbitnya matahari, di saat ban beungoh uroe, hai Daud, lôn seunantiasa lôn bertasbeh keu Allah. Lam siuroe lôn meutasbeh keu Allah 1000 goe tasbeh." Ulat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Siuroe mak meutuwah lé ulat dimeutasbeh keu Allah 1000 goe tas. Iseuôt lom lé ulat, "Duhai Nabi Allah Daud, ketika datangnya malam, di saat watée ka trok malam, watée saat ka teuka malam, hai Daud, lôn seunantiasa berselawat keu Nabi Muhammad. Lam simalam lôn meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 1000 goe seulaweuet." Ulat. Droeneuh mak, neumeungaku keu droeneuh umat Nabi Muhammad, neumeungaku neumeunabi ngon Nabi Muhammad, padub na ribée goe lam siuroe, lam simalam, neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad? Na, na barang seulaweuet meuribée goe? Pat takue. Meunyoe na tameuseulaweuet pajan lam seumayang, lam seumayang atawa wajéb rukon. Di luwa seumayang kadang tanyoe tuwoe, padahai neupeugah lé Rasulullah, "Shallu alayya walau birriya." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau lam keuadaan meuria-ria, meuhura-hura, meuraya-raya tu bak meuseulaweuet keu lôn. Shallu alayya walau kana. Contoh droeneuh mak, ho neuh. Droeneuh ureueng inong. Kana kan. Droeneuh ureueng inong, teungoh-teungoh rumoh teungoh neumagun keunan. Peureulée beumangat masakan mak sambil neumasak neumeuseulaweuet. Pura ikheun droeneuh inong? Ikheun? Aweuek? Nyoe peue ikheun? Nyoe silang pane aweuek ngon gawa-gawa kuah baru aweuek. Teungoh neugawa-gawa kuah mak seulaweuet, silakan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Oi lôn teungoh lôn seumeurah, silahkan meuseulaweuet. Oi teungoh iblang, teungoh seumula, silahkan meuseulaweuet. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ureueng jameun mak di Aneuk Bukét, kan bak payon sinyak mantong meuseulaweuet. Kan watée taah payon sinyak mantong meuseulaweuet. Trok bak geupeulalée ayah aneuk miet geumeuseulaweuet. Ureueng jameun. Ureueng di Aneuk Bukét inoe jameun mak kan keuneuk peugah kan peulalée sinyak mantong meuseulaweuet. Ngon peulalée lakoe ngon seulaweuet. Ureueng jameun. Uroe nyoe lakée meu'ah mak, kadang ladôm jangankan keu yah sinyak, jangankan keu suami, meu keu sinyak uroe nyoe ka hana lé. Ka bagian ka na ayôn elektrik. Na ayôn elektrik, meuayôn ju keudroe, meulagu ju keudroe, inan lagu-lagu nyang na sinan ka keu lagèe apa? Lagu nyang na inan ju berarti peue lagu ka keu lagu nyan jibaca. Nyan memang teungoh meuayôn, meunyoe teukeudi-teukeudi kadang, meunyoe uroe. Nyan peue nyang lagu jeuet, nyang keu lagu nyan jiputa, peue na lagu bak MP3 ka keu lagu nyan. Sambalado, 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 sambalado. Ka keu sambalado. Anteuk kadang jiputa lagu laén inan, aneuk miet meuayôn lé ju. Ke mana? Ke mana? Ke mana? Maka watèe rayeuk aneuk miet mak ubé-bé na reutak aneuk manyak mak, teuta deungoe bak abah imigran ju lakèe meu'ah. Ho raja, ho rata takalon aneuk manyak nyan bé-bé ulèe, watèe taeu bak abah nyang na carông diafai boh ka gadôh, boh ka gadôh. Pakon diafai nyan karena manyak ikon ka geupeudeungoe nyan bak aneuk. Lam ayôn kon ka ideungoe lé aneuk, boh hati gadôh. Alèh ho, hék kalon seutôt adinda, sungguh sakit di ulu hati. Ah, bang galau, adék oh. Nyan that-that binan galau pagi, hok jak lôn. Maka cukup beda hai mak, cukup beda hai ayah ngon daerah kamoe. Lakèe meu'ah kon kuliah pumbong-pumbong droe. Cukup that beda ngon daerah kamoe. Daerah kamoe idéh i Arab, mak. Ha? I Arab tinggai lôn. Ban-ban nyoe bak luwa Aceh. Adak bahasa Aceh keu mantong tilo-tilo alang bacut. Adak boh hidong tinggai um sampéng kon meuhi meuarab siangén. Teuhah lagèe pot. Kan kuliah peugah mak daerah kamoe sidéh, nyan reutak aneuk manyak ubé na. Quran diafai. Quran diafai mak ayah aneuk geutanyoe kadang ladôm jangankan Quran diafai. Bui baca hana keumah. Tapi alhamdulillah, nyoe beureukat aneuk na tajak jok dayah. Insya Allah akan jeuet keu aneuk nyang saleh salehah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Di sahabat that teungoh lôn peugah, tanyoe cinta keu Nabi. Nyoe tanyoe mangat teuingat sabe keu Rasulullah. Tanyoe mangat tateu'oh keunong Rasulullah. Ban bandum wajéb di ateueh geutanyoe. Payah na bak geutanyoe. Ileue. Keupeue ileue? Ileumèe takeuneuk peugah ileue teuingat neuh. Hai lé mak nyoe. Barô siteungoh 12 kureueng 15 mantong ék. Mantong ék. Keupeue si ileue? Ileue. Ileumèe. Ileumèe mak meutuwah wajéb tatuntut. Peureulèe beuseulamat udép, peureulèe beuseunang udép, donya akhirat. Mak, meunyoe peureulèe beuseulamat udép, donya akhirat, lôn wasiet bak droeneuh mak meutuwah. Kareuna Allah, lôn peugah bak droeneuh payah beuna ileumèe agama. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusu. Ileumèe dijaga geutanyoe, harta tanyoe nyang jaga. Mak, imita ileumèe geuyue lé Allah, mita ileumèe geuyue lé Nabi. Na neujak beuet. Na neujak beuet. Nyoe bagi-bagi nyang hana. Bagi-bagi nyang hana. Nyang barakon hantom neujak beuet. Aduen lôn, ayah lôn, mak nyang mubahgia. Nyang barakon hana neujak beuet. Mulai singoh. Teukeudi na majlis taklim di meunasah. Neutulông jak mak. Bèk neuba kitab. Bèk neuba genthèe. Bèk neuba sapu. Peue cit neuba bantai ngon kasô. Neujak neuéh keudroe neuh. Atau meunyoe memang mungken han mungken tajak ba kasô meunasah. Neucok teumpat bak abéh sagoe. Neuéh beucok droe neuh. Atau memang neujak bak majlis taklim, neujak neujak eu-eu ék igoe teungku mantong. Neujak neujak eu ék igoe teungku mantong. Neuduek ju bak sagoe, neutumpang keuieng, neutumpang keueng droe neuh, neueu ék igoe teungku droe neuh. Teukeudi watèe saat droeneuh mulazamah lam keuadaan lam neujak lam majlis taklim. Na sabe-sabe neujak majlis taklim. Walau kon neusimak kitab, teukeudi droeneuh maté mak meutuwah. Teukeudi droeneuh meuninggai ayah mubahgia. Meuninggai droeneuh, maté droeneuh mak, meurumpok pahala syahid. Nyan hana tasimak. Hana tadeungoe peue nyang gurèe peugah. Tajak taduek tadeungoe, beutôi tadong, takalon ék igoe teungku. Nyan ban pahala. Paki meunyoe seandai jih leubeh daripada nyan. Tatem simak, tatem kalon, bahkan tatem amalkan. Luar biasa neubri Allah pahala keupada geutanyoe. Maka mak meutuwah ayah mubahgia. Geutanyoe that teungoh lôn peugah. Peureulèe beuseulamat donya akhirat. Neujak neujak mita ileumèe. Aneuk neumak nyang ka neupeurayeuk. Aneuk neumak nyang ka neupeulahé. Mangat teulepas keuwajéban droe daripada Allah. Meunyoe hana, singoh di yaumil kiamat, nyoe tanggong jaweueb akan geupeutanggong lé Allah. Aneuk nyang ka neupeurayeuk, aneuk nyang ka neupeulahé, wajéb neujak jok u dayah. Oh, wajéb. Ai Teungku, teuma aneuk lôn ka lheueh jok bak sikula, ka lheueh jok bak kuliah, paki. Hana masalah. Soal droeneuh jak jok sikula, uroe nyoe sika peunteng, mak, sikula payah. Uroe nyoe sikula payah, tajak jok aneuk kuliah payah beuna. Tapi bila mana aneuk na sikula hana neubeuet, neuingat ayah kata lôn malam nyoe, neuingat mak kata lôn malam nyoe, wajéb lé aneuk nyoe akan singoh peutanggong jaweueb droe di hadapan Allah. Han seulamat neuh bila mana aneuk na sikula, han seulamat neuh ayah bila na aneuk neujak jok bak kuliah tok, hana neujok u dayah, han seulamat. Han seulamat mak, lakée meu'ah, han seulamat neuh. Seuôt droeneuh ureuëng gampông Aneuk Bukét, seuôt droeneuh ayah. Hai Teungku, i kamoe adak neujak jok aneuk bak kuliah. Adak neujak jok aneuk bak kuliah, insya Allah aneuk kamoe ideh bak kuliah hana kamoe peukos. Ha, hana kamoe peukos, Teungku. Itinggai jih bak rumoh om ideh Banda Aceh. Om. Na jiteupeue kadang-kadang si om phon peugét keureuja. Kadang si phon kon gawai geubleudeuh lé om. Han seulamat aneuk uroe nyoe bila mana aneuk na kuliah, na sikula hana beuet, han seulamat. Pakriban si barô seulamat? Meunyoe teukeudi raya aneuk neuubé panggong nyoe, ha? Raya aneuk neuubé panggong nyoe, nyoe ubé raya ai. Siblah-blah aki ubé-bé kursi nyoe. Nyoe aki ubé-bé meja nyoe siblah-blah. Warna kulét lagée warna thon nyan, warna itam. Nyan insya Allah, bék u Banda Aceh. Adak Bu Medan neujak jok kuliah, insya Allah seulamat. Suci menyucikan, hana soe keuneuk cukai. Nyan seulamat insya Allah. Teuma meunyoe model aneuk dara uroe nyoe kan kuliah peugah, aduh, keunoe, aduh. Gohlom teupeu-teupeu mak. Tangieng mantong meukot-kot barang. Nyan ban ukuran, cukup lagak-lagak. Pih kon dara sinoe. Aneuk dara sinoe dua dimensi, putéh muka, itam aki. Uroe nyoe cukup lagak-lagak lakée meu'ah mak, han seulamat aneuk teuh bila mana aneuk na sikula hana neubeuet, han seulamat. Keu bukti Teungku cukup jai kaya Aceh. Teumasuk baroesa salah saboh bukti mak, pat di Takengon. Na aneuk keudroe neuh. Aneuk ureuëng bangai nyan. S3 saja ni, S3. U Jakarta geujak peu S5, u Jakarta geupeukuliah lima. Tapi apa yang terjadi? Ma droe nyang ka lheueh geupeulahé, ma droe nyang ka lheueh geupeusikula, diusé dari rumoh, rumoh meutuah. Nyoe keujadian. Han mustahil keujadian nyoe akan teujadi di Aneuk Bukét. Han mustahil mak meutuah. Maka han seulamat aneuk neuh ka lheueh geuneuk uroe nyoe, kon kuliah peugah nyoe jih mak. Aduh, kita eu manyak uroe nyoe, hai, ubé-bé na reutak, ubé-bé na ulée mak, hai. Alah, nyan hai sapo-sapo lah. Lam jaroe nyan sapo-sapo. Na HP neuh? Na HP? Toh bloe HP ayah mak, kan? Lôn wasiet bak droeneuh mak. Bila mana droeneuh ka lheueh neubloe HP keu aneuk ayah, ka lheueh neubloe HP aneuk sapo-sapo, tapi hantom pernah neukontrol, hana neuteupeue peue teuma peulaku lé aneuk, maka mak waspada, beugét hati-hati ayah. Droeneuh nyang ka lheueh neubloe HP keu aneuk, droeneuh ayah nyang ka lheueh neubloe HP keu si nyak, hana neukontrol dan hana neuteupeue peue teuma peulaku, seolah-olah droeneuh lagée ka neupeusiap siôn tiket untuk tamong lam nuraka Allah. Maaf, uroe nyoe mak. Uroe nyoe kaphé tanyoe diprang mak dua. Kaphé uroe nyoe kon lagée kaphé jameun. Kaphé jameun diprang geutanyoe ijak keunoe iba beudé timbak tanyoe. Kaphé jameun diprang geutanyoe ijak keunoe iba peudeueng jak cang geutanyoe. Kaphé uroe nyoe kaphé jaroe. Hana lé jak prang tanyoe ngon beudé mak. Hana lé jak prang tanyoe ayah ngon pistol. Kaphé uroe nyoe diprang geutanyoe mak deungon dua boh program. Dua boh program uroe nyoe tanyoe teungoh diprang lé kaphé. Nyang peurtama mak program nyang diprang tanyoe lé kaphé yaitu melalui ideologi. Prang ideologi mak. Oke, maaf, uroe nyoe ka keujadian. Nyang keudua, iprang geutanyoe lé kaphé melalui teknologi. Nyoe. Reuloh aneuk miet uroe nyoe mak neukalon keudroe. Lakée meu'ah kon kuliah peugah, bék tapeugah keu ureuëng rayeuk, aneuk manyak mantong. Ubé-ubé ôk mak, meunyoe kai rumpok duek. Pulang mak keudè kupi peubak wifi terserah. Nyan meu'en PUBG, oh. Luar biasa. PUBG meu'en aneuk manyak uroe nyoe mak nyan mudak dak teunak mai teutap bak PUBG. Nyan nyoe bak PUBG nyan kadang-kadang hanjeuet ngieng tawoe jih, teungoh meu'en nyan hanjeuet ngieng tawoe. Cit memang hanjeuet tangieng, meunyoe tangieng langsong maté teuh. Ban ukuran nyoe ka keujadian bak meudoa ayah mubahgia. Kadang ladôm aneuk teumak lam kama hana teupeu. Bahkan tasediakan, tafasilitasi lom keu aneuk. Na wifi rumoh mangat bèk teubiet luwa. Di dalam rumoh hana taté nyan peulakeutin aneuk. Lakée meu'ah kadang droeneuh na aneuk nyang dara-dara. Peue dan teupeu droeneuh mak lam kama ai. Kadang siuroe malam nyan hai, oh, budi, i video call ngon agam keudroe. Keuhan Teungku sinyak lôn, na ijak beuet bak balée keunan bak Abi. Oh, piôh-piôh. Meunyoe nyan ka lam jaroe, piôh-piôh. Han seulamat aneuk lôn. Peue that-that lumayan uroe nyoe, nyang ubé-ubé lumayan uroe nyoe, hai. Baru glah dua SMP jak kuliah. Watée taeu, aduh. Panggilan pacaran luar biasa. Sayang, my lovely, my honey. Na ladôm panggilan papa, mama. Oh, hai teurapée paléh. Na nyang ladôm panggilan ka pacaran, baru glah-glah lhée SMP mak. Panggilan teukalon panggilan akhi, ukhti. Karena na jak beuet. Na ladôm lom nyang adeueb teuma di saat jak pacaran, watée-watée masa pacaran, nyan panggilan luar biasa. Abi, ummi, ék kali. Ikei teukote ka kujak beuet hana langsung hui abi. Nyoe baru dua malam jak beuet dayah ka abi, ummi, eh, paléh. Na neuteupeue mak. Malam aneuk neuh lam rumoh, keudroe malam na neuteupeue dan peue peulaku. Kadang cit 24 jeuem mak ngon HP, hai. Aduh, adeueb dan banyak ureueng nyoe, hai. Ladôm kan keuneuk peugah, idong na teuseumeubeuet-seumeubeuet antara gampông. Bahkan lôn kalon hai peukateun dalam dua watée dayah, watée lam masa seumeubeuet. Lôn kalon peukateun, kadang tapike rumoh keu nyoe that dibayar. Aneuk dara hana tao ikubah HP, cukup gawat. Teumpat ikubah bak teumpat rawan kecelakaan, hana mungken diperiksa. Inai thom-thom peurintah. Lam ulée mak, lam jilbab, nyan ipakée handset sapo-sapo. Na geuteupeue lé gurée, hana. I gurée cuma lé cukup meukuboh-kuboh ya bah surah. Watée gurée i balée, meukuboh-kuboh ya bah surah, iji teulo keudroe. Teungoh ngon musik keudroe, ting, ting, ting keudroe. Uroe nyoe mak luar biasa kan keunoe peugah lôn kalon keudroe. Uroe malam aneuk ngon HP ya. Aduh, Abi. Poh 3 malam, mak, poh 2 malam, beutôi lah begitu. Abi, Abi, Umi nggak bisa bobo. Umi lihat kelambu, nampaknya wajah Abi terus, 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 terus. Umi nggak bisa bobo. Abi, Abi, Umi mau diboboin sama Abi. Itu oh lé Abi budok, kan kita jauh. Nggak mungkin dong. Abi, Abi, Umi nggak bisa bobo. Umi mau Abi nyanyiin lagu satu. Oh, lé Abi budok. Umi kan tahu suara Abi kan seperti suara bambu terbelah. Nggak apa-apa, Abi. Pokoknya satu aja sama Abi. Pokoknya satu aja Abi ureueng lagu, menyanyikan Umi, langsung Umi tidur. Isigam nyan pi demi keu Umi, poh 2 malam. Demi keu Umi. Umi ceurapai. Poh 2 malam, demi keu si adék, demi keu si adék mak. Demi keu si adék, ha, bak HP. Kadang-kadang ureueng nyan video call, ipeuleumah. Imeulagu lé si agam demi keu si adék. Indah malam sayang, na buleuen ngon bintang, leumah cahaya trang ngon buleuen purnama, teukeunang hai adoe. Wajah gata sayang, sang leumah dek intan, mubayang di mata. Rindu hati lôn adoe, sang-sang sigoe-goe, óh lôn gata rab-rab i leumo. Poh 2 malam. Hi leumo ipeugah peue itu oleh dinang, "Aduh, aduh, Abi, bagus sekali suara Abi lagi dong." Itu oleh si Abi budok, "Nggak mungkin lah, masa Abi terus-terusan, Umi dong satu." Itinang gampông Alue Bukét pih hana iteugor, ikheun keu jih saboh. Ke mana, ke mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana? Bang Akob yang mirip dengan hantu, ke mana hendak ku cari? Poh 2 ma. Teungoh mangat-mangat ipeugah haba mak, teungoh mangat telepon nyan, ka su bak HP, tut, tut, tut. Kirém SMS lé po inong keu po agam, "Bang, pulsa adék bang sudah sakratul maut. Kabéh bang, kirimin dong 5.000 aja." Nyai aneuk agam, hai, aneuk dara. Meunyoe aneuk agam model-model lagèe nyang gata uroe nyoe tapacaran, mubrak malam poh 2, demi keu inong ijak nyang mita pulsa. Peue 5.000, 10.000, peue 10.000, bahkan 50.000 iboh. Ka nyan? Ka nyan lé? Nyan model aneuk agam lagèe aneuk agam ba. Aneuk agam pu. Nyoe ka aneuk agam, man lôn nyang peugah haba nyoe kon agam. Kamoe agam geubri lé Allah 9 boh akai. Heh, ureuëng agam geubri lé Allah 9 boh akai. Ureuëng inong saboh akai. Kamoe agam na 9 boh ulée. Heh. Beuhati-hati droeneuh ureuëng inong. Bak ureuëng inong geubri lé Allah 9 boh nafsu, bak kamoe agam saboh. Meukeujeuet meunyoe jurus bak ureuëng agam cukôp jai. Hati-hati droeneuh mak, bèk meukaneuk maju. Cukôp jai simpanan geuh di ureuëng agam. Maka kaum mak nyang bahagia, kaum ayah nyang cukôp mulia. Nyoe aneuk keujadian uroe nyoe teungoh mangat-mangat peugah, bah ka abéh pulsa. Tigam nyoe demi keu si inong, jak boh mak pulsa poh 2 malam. Kadang keu yah droe meueukot saboh tumpôk hana ipuwoe. Keu ma droe meubreuh hana ipuwoe. Tapi demi keu inong item boh pulsa. Peue tujuan? Hana tujuan laén. Ia aneuk agam na target droe, na reuncana droe. Hai, abah-abah péng hana meuhaba. 20 ribèe iboh pulsa keu aneuk droeneuh, paleng 2 jeuem peugah haba ka abéh. 20 ribèe iboh pulsa lé aneuk agam, paleng teuga that meunyoe na ikeutik, siuroe simalam ka abéh. Ia aneuk agam na peureulèe saboh teuk pulsa nyang ikeuneuk peutamong lé aneuk droeneuh. Di saát saboh teuk pulsa nyoe irumpok peutamong, meunan ka itamong bak aneuk droeneuh, watèe lahé, siumu udép jipeugah haba, nyan teupeue. Aha. Nyan watèe pruet ka meunan barô di, aduh. Aduh, sinyak lôn barô meuramah. Nyan lakèe meu'ah, lakèe meu'ah ureueng nyoe mak. Aneuk manyak ubé binoe kai pacaran-pacaran. Aduh geukheun, "Hai Teungku, sinyak lôn ijak-jak, pih nyan ijak-jak ngon tunangan ni." Tunangan. Malah takheun hai mak hanjeuet tidak bertunangan, hanjeuet hai mak adak bertunangan. Hai Teungku, tunangan sinyak lôn Teungku ka kucoh lom. Teungku na alat. Neupike droen Teungku hana atra nyan geuh. Oh, beudak Teungku that jeuet beuh. Meunyoe ngon atra nyan, ipupa keupiah, tiga geukeureutok ija Teungku jeuet keubuet. Bèk bangka Teungku deuek ka jeuet jak-jak bak tunangan piôh-piôh. Hanjeuet. Ha, hana peue sangat, hanjeuet. Nyan lakèe meu'ah, kadang lôn kon meutunangan ni, gohlom sapeue-sapeue ka jeuet jak-jak, bak saboh nyan jeuet jak-jak. Nyan ma tom yah, yah puwoe. Lakèe meu'ah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia. Maka kita bak teungoh lôn keuneuk peugah, peunteng bak geutanyoe ileumèe agama. Pajan barô neupeurasa mak? Pajan barô droeneuh neupeurasa keuseunangan watèe saát na ileumèe agama? Aneuk na ileumèe, droeneuh na ileumèe, singoh akan neupeurasa keunikmatan Allah. Kala droeneuh mak meutuwah, ka teubaring di ateueh teumpat éh, hana daya, hana upaya. Droeneuh ayah, singoh ka teuéh di ateueh teumpat éh, kala watèe saát nyan keu mak barô meuyum that ileumèe agama. Cukôp meurasa geutanyoe, bila mana geutanyoe na aneuk mak meutuwah, aneuk nyang na ileumèe agama. Kadang ladôm mak, bak abi sinoe, barô ibeuet aneuk geutanyoe 5 buleuen. Kadang ladôm ayah, aneuk geutanyoe bak abi sinoe, barô ibeuet 1 thôn sapoe. Gohlom muphom mak bagian agama, tapi beudeuglang beujeuet keu tanda. Neuingat mak nyang lôn peugah malam nyoe. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, neuseutôt lôn batang lumpang dua. Mak, aneuk nyang na ileumèe agama, seunantiasa dibalah jasa ma, jasa ayah. Aneuk nyang na ileumèe agama, seunantiasa dibalah jasa ma ngon jasa ayah. Tapi bila mana aneuk panyang tajak duek kuliah, manyang tajak duek sikula, hana ileumèe agama, lakèe meu'ah, kadang nyoe aneuk mak, jangankan droeneuh, Allah hana teubiet. Nyoe keujadian. Maka peureulèe mak, neujak duek aneuk dayah. Inoe barô neupeurasa mak di saát droeneuh singoh. Harapan tanyoe ureueng syik, harapan tanyoe ayah, harapan tanyoe mak. Aneuk teumak nyang ka tapeurayeuk, aneuk teumak nyang ka tapeulahé, beujeuet keu aneuk nyang saleh, nyang teuleubeh dalam bidang agama. Tanyoe ureueng syik, tanyoe mak bandum taharap. Di saát teungoh tanyoe sakratul maut, di saát geutanyoe tawoe bak Allah teungoh mak. Nyoe mak keuteulheueh haba lôn tuan malam nyoe lôn keuneuk wasiet bak droeneuh. Di saát teungoh tanyoe ka teubaring di ateueh teumpat éh. Singoh tanyoe ayah ka teuéh di ateueh kasô. Hana pat lé tagrak jaroe ngon gaki. Geutanyoe han ék lé tapeugah haba. Geutanyoe han ék lé tabeudôh mak meutuwah. Kadang watèe saát nyan mak, kadang geutanyoe ka keuneuk sakratul maut. Kadang geutanyoe watèe saát nyan ayah keuneuk meuninggai. Aneuk teumak na ijak u dayah kadang barô 5 buleuen sapoe. Aneuk teumak na ijak u dayah kadang barô 1 thôn sapoe. Gohlom muphom lé aneuk bagian nyan. Tapi beuneuingat mak meutuwah, aneuk nyang na ileumèe seunantiasa dibalah jasa ma, jasa ayah. Meunan ideungoe ayah sakét, meunan ideungoe mak sakét mak meutuwah, aneuk nyang na i dayah seunantiasa diwoe mak meutuwah. Aneuk nyang na ileumèe mak seunantiasa diduek di sampéng droeneuh. Seupama, seupama ayah, Nyang hana tameuharab, nyang hana tameugadée. Kala watée saát tanyoe maté mak meutuwah. Kala watée saát tanyoe sakratul maut, nyang tameuharab tameulakée mak meutuwah. Aneuk nyang duek di sampéng geutanyoe. Seraya lé aneuk diduek mak meutuwah. Kadang ibeuet barô 5 buleuen, kadang dibeuet ayah barô sithon. Seraya diduek aneuk di sampéng geutanyoe mak, seraya dibaca lé aneuk. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Abéh mak dibaca lé aneuk. Kala watée saát nyan mak kadang lé geutanyoe beurinang air mata. Taru ie mata mak taklik kon kareuna tanyoe weueh, kon kareuna tanyoe seudeh, melainkan kareuna tanyoe teuharu seunang aneuk teumak nyang duek di sampéng geutanyoe. Kadang tanyoe mak ayah mubahgia ahli maksiat. Kadang tanyoe mak yoh masa di donya pernah tinggai seumayang wab gara-gara lalée taseumula lam. Kadang tanyoe ayah pernah yoh masa di donya, kadang tanyoe tameulalée-lalée bak tamita raseuki keu aneuk, tinggai seumayang, tinggai puasa. Kala watée saát tanyoe sakratul maut, teuéh tanyoe dak di teumpat éh, aneuk nyang baca doa. Luar biasa seunang. Kala watée saát nyan mak luar biasa bahagia. Aneuk teumak nyang duek di sampéng tanyoe. Peulom nyoe kadang na aneuk teudua lhée boh mak lam dayah. Sidroe mak duek bak ulée geutanyoe. Sidroe ayah duek bak dada geutanyoe. Sidroe mak dua iduek aneuk bak gaki, dan aneuk seraya dibaca doa, dimeudoa keu geutanyoe. Kala watée saát nyan mak meutuwah dikalon ureuëng syik keuneuk-keuneuk laba. Nyawöng ayah, nyawöng mak ka bak tenggorokan. Seraya lé aneuk mak diputoe babah aneuk bak punyueng geutanyoe. Seraya dikheun lé aneuk sambil digusok mak dada geutanyoe. Seraya digusok dada geutanyoe lé aneuk, seraya dikheun lé aneuk. Mak, ayah, bék yo na ayah, bék gundah na ayah, lôn na di sampéng droe na ayah. Kala misalnya meunyoe seandai jih ayah, kala meunyoe seandai jih siat teuk mak, teukeudi trok malaikat Izrail bak droeneuh, teukeudi siat teuk ayah, nyawöng meupisah deungon badan, teukeudi siat teuk droe ayah neukeuneuk woe bak Allah. Bék yo na ayah, bék gundah na ayah, lôn na di sampéng droe na ayah. Seunantiasa neubaca ayah, ipeutoe mak babah aneuk bak punyueng geutanyoe seraya dikheun lé aneuk. La ilaha illallah. Neubaca mak, neubaca ayah, sambil digusok mak bak ulée geutanyoe lé aneuk, sambil digusok ayah bak dada geutanyoe lé aneuk, seraya dikheun lé aneuk. La ilaha illallah. Neubaca mak, neubaca ayah. Kadang tanyoe mak, kadang tanyoe ayah ahli maksiat. Han teumpat taucapkan kalimah nyan mak meutuwah. Geupeukreueh lidah lé Allah, geupeukreueh lidah lé Allah mak meutuwah. Han jeuet tapeuteubiet kalimah nyan. Kala watée saát nyan mak aneuk seunantiasa dimeudoa dimeulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Nyang teungoh na saát nyoe ya Allah ayah lôn. Nyang teungoh sakratul maut nyoe ya Allah mak lôn. Lôn mohon ya Allah, lôn meugadée ya Allah, lôn lakée bak Droe ya Allah. Neupeumudah ya Allah sakratul maut ayah lôn. Neupeumudah ya Allah sakratul maut mak lôn. Kala watée saát nyan mak aneuk nyang meudoa. Kala watée nyan Allah neukheun bak malaikat, "Duhai malaikat lôn, peupinah sigoe azeub nyang na bak manusia nyan." Kala watée saát nyan mak meutuwah, ipeuratéb tanyoe lam sigoe teuk lé aneuk. Watée saát nyan geupeuidhin lé Allah untuk tapeuteubiet kalimah la ilaha illallah. Dek, dek. Meunan mak meutuwah tanyoe meuninggai donya. Meunan tanyoe tapeutôp mata. Meunan watée saát tanyoe ka tawoe bak Allah. Aneuk teuh mak meutuwah nyang peutôp mata geutanyoe keu seuneulheueh. Aneuk teuh mak meutuwah nyang peutôp mata geutanyoe nyang keu seuneulheueh. Teupo ma, teupo ayah. Teupo ma, teupo ayah nyang hana bahagia, nyang hana seunang. Kala watée saát tanyoe maté mak meutuwah, aneuk nyang peutôp mata geutanyoe. Seraya dikheun lé aneuk, seraya dibeugadée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Nyang meuninggai nyoe ya Allah mak lôn. Nyang meuninggai nyoe ya Allah ayah lôn. Lôn mohon ya Allah, lôn meugadée bak Droe ya Allah. Neupeuamphon ya Allah ubena dosa-dosa ureuëng syik lôn. Ya Allah, ayah lôn ya Allah ahli maksiat. Ayah lôn ya Allah ureuëng peubuet dosa. Uroe nyoe ya Allah lôn meugadée bak Droeneuh. Lôn mohon bak Droeneuh ya Allah, neuteurimong ya Allah ureuëng syik lôn sebagai hamba Droeneuh. Ya Allah, syeuruga Droeneuh lagak ya Allah. Syeuruga Droeneuh indah ya Allah. Syeuruga Droeneuh cantik ya Allah. Hana lagak ya Allah syeuruga Droeneuh. Hana cantik ya Allah syeuruga Droeneuh bila mana lam syeuruga Droeneuh hana dua ureuëng syik lôn. Watée saát nyan ureuëng gampông ka biteuka. Tenda ka teudong mak meutuwah, ibeudôh lé aneuk. Kadang barô 5 buleuen mak ijak beuet bak abi sinoe. Kadang barô 3 thon mak ijak beuet inoe bak abi mak meutuwah. Ibeudôh lé aneuk nyang na iéleumé. Ibeudôh lé aneuk nyang barô-barô ijak beuet mak meutuwah. Kana ikeuneuk balah jasa mak, ikeuneuk balah jasa ayah. Walau aneuk gohlom muphom bagian tajhiz manyét, tapi rela lé aneuk kalau watèe saat nyan ibeudôh ijak bak Teungku Imum, ikheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, nyang meuninggai nyan Teungku Imum ayah lôn. Nyang meuninggai nyan Teungku Imum mak lôn. Lôn mohon lôn meugadée bak droeneuh Teungku Imum. Neupeurunoe lôn Teungku Imum, bak lôn nyang seumanoe ureueng syik lôn. Neupeutuntôn lôn Teungku Imum, bak lôn nyang plè ie di ateueh tuboh ureueng syik lôn." Mak meutuwah ayah mubahgia, teupo ma teupo ayah nyang hana seunang, nyang hana bahagia. Kala watèe maté mak meutuwah, aneuk nyang seumanoe geutanyoe. Seraya dicok mak ie lé aneuk, diplè di ateueh tuboh geutanyoe, seraya dikheun lé aneuk. Kadang doa peunaman manyét aneuk gohlom muphom. Doa tajhiz manyét aneuk gohlom ibaca mak meutuwah gohlom carông. Tapi karena ikeuneuk balah jasa ma jasa ayah lé aneuk, senantiasa dimeudoa walau deungon bahasa Aceh. Icok mak ie lé aneuk diplè di ateueh tuboh geutanyoe. Seraya dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagèe meunoe ya Allah lôn plè ie di ateueh tuboh ureueng syik lôn. Lagèe meunoe ya Allah lôn plè ie di ateueh badan ureueng syik lôn. Lagèe meunan ya Allah duroe ie nyang na bak tuboh ureueng syik lôn. Lagèe meunan ya Allah roh ie nyang na bak badan ureueng syik lôn. Meulagèe meunan ya Allah, neupeuduroe ya Allah ubena dosa nyang na bak tuboh ureueng syik lôn." Kala watèe saat nyan mak meutuwah, aneuk mak nyang peusaboh geutanyoe, aneuk ayah nyang peusaboh geutanyoe. Sambil dipeusaboh lé aneuk, dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagèe meunoe ya Allah lôn peugleh tuboh ureueng syik lôn. Lagèe meunoe ya Allah lôn peusaboh badan ureueng syik lôn. Lagèe meunoe ya Allah gleh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda kotoran. Beumeunan ya Allah neupeugleh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda dosa." Teupo ma teupo ayah nyang hana seunang, nyang hana bahagia, kala watèe maté tanyoe, aneuk teuma nyang seumanoe geutanyoe. Lheueh seumanoe geutanyoe mak, bagah-bagah lom lé aneuk dikheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, neupeuidin nyang terakhir kali, bah lôn nyang peukafan ureueng syik lôn." Ipeukafan tanyoe mak lé aneuk seraya dikheun lé aneuk, "Ya Allah, lagèe putéh ya Allah ija nyoe ya Allah. Lagèe gleh putéh ija kafan nyoe ya Allah. Beumeunan ya Allah, neupeuputéh tuboh ureueng syik lôn daripada noda-noda dosa." Teupo ma teupo ayah nyang hana seunang, kala watèe teungoh maté, tanyoe aneuk nyang peukafan. Aneuk dalam mak meutuwah nyang dong di hadapan geutanyoe, nyang jeuet keu imum aneuk tanyoe sendiri. Mak ayah nyang mubahgia, kala watèe maté droeneuh, kala watèe meuninggai droeneuh, trok gurèe, trok abu, trok teungku, trok abi mak meutuwah. Tapi nyang leubeh afdal, nyang jeuet dan keu imum, watèe saat droeneuh maté mak ayah mubahgia, aneuk nyang saleh, aneuk nyang agam mak meutuwah, nyang leubeh afdal, nyang jeuet dan keu imum. Teupo ma teupo ayah nyang hana bahagia, kala watèe maté, geutanyoe mak aneuk nyang dong keu imum. Maka harapan ulôn tuan, bak aneuk-aneuk ulôn tuan nyang na disinoe, adoe-adoe ulôn tuan nyang na di dayah, neuh langkah nyang gata cok, buet nyang gata peubuet uroe nyoe, hana aneuk nyang nyan buet jeuet menyesatkan gata. Aneuk meutuwah, ayah nyang mubahgia, nyoe buet nyang ka lheueh neujok keu aneuk, nyoe teumpat nyang ka lheueh neukeubah aneuk mak meutuwah, kon teumpat nyang akan menyesatkan aneuk. Nyoe keuh teumpat mak meutuwah, nyang teungoh teumpat nyoe mak meutuwah. Ngon sabab aneuk na neukeubah sinoe mak meutuwah, nyoe keuh aneuk mak meutuwah. Bak teumpat nyoe keuh aneuk mak meutuwah. Imeurunoe lé aneuk akan diantarkan droeneuh mak meutuwah dari lubang api neraka yang sangat pedih, diantarkan droeneuh ke dalam syurga Jannatun Naim. Maka harapan ulôn tuan kepada aneuk-aneuk nyang na disinoe, beujeuetlah keu aneuk nyang teuleubeh dalam bidang agama. Beujeuetlah keu aneuk nyang balah jasa ma jasa ayah. Wahé aneuk,